Tere! Mina olen Hiia Asser, olen Tartu Annelinna Gümnaasiumi direktor. Ma jagan teiega mõtteid, kuidas toetada rändetaustaga õpilaste kohanemist meie koolides. Toetun oma soovituste sõnastamisel kogemustele, mis on kogunenud üle 30 aasta keelekümbluskoolis töötades ning ka värsketele muljetele viimasest õppeaastast, mil oleme korraldamas Ukraina õpilaste haridustee jätku Eestis. Iga nädala ja kuuga tuleb meie koolidesse juurde õpilasi, kes ei oska eakaaslastega samal tasemel eesti keelt. Olgu need siis uussisserändaja taustaga või Eestist mõnda aega eemal olnud õpilased või ka Eestis üles kasvanud lapsed, kellel on eesti keelest erinev kodukeel. Neile lastele õpiteed kujundades täidame me tähtsat missiooni, sest me suurendame eesti keele kõnelejate hulka maailmas. Meid ei ole ju nii palju, et võiksime kedagi mängust välja jätta, kellest võivad saada eesti keele kasutajad, kes võtavad omaks meie kultuuri ja komberuumi ja meie olemegi need, kes vastutame, et kõik lapsed, kes on siin ja praegu kohal, saavad haritud Eestile väärilisel viisil eesti keeles. Olukorras, kus õpilaskond mitmekesistub, vajame kooliperes kokkuleppeid, mis puudutavad väärtusi, hoiakuid ja üldisi mängureegleid. Samuti vajame kiireid ja paindlikke otsuseid õppekorralduse osas ning uusi oskusi klassiruumis õpetamiseks. Ja tihti tuleb praktilised sammud kujundada juhtum juhtumilt. Mu esimene soovitus on seotud hoiakutega. Tasub üle vaadata, millistes põhiväärtustes on koolipere varem kokku leppinud. Kas nende hulgas on märksõnu, mis väljendavad, et iga õpilane on kooliperesse oodatud, siin märgatud ja sallitud just sellisena, nagu ta on. Arvatavasti leiate oma dokumentidest need ideed üles, aga kindlasti tuleb kasuks, kui õpetajad ja õpilased tänapäevases olukorras uuesti selgemalt sõnastavad ja läbi räägivad, mismoodi käib erineva talumine ja mitmekesisusega toimetulek ning igaühe erilisuse tunnustamine päriselus ja tegevustes klassiruumis ja väljaspool seda. Üks võimalus koolirahva tõelistest hoiakutest teadlikumaks saada on näiteks tähele panna, kas õpetajate vestlustes nimetatakse õpilasi niinimetatud oma õpilasteks ja teisteks ehk võõrasteks või muudeks või uuteks. Tõsi, mõnel juhul on see õigustatud, näiteks kirjeldades sõjapõgenikest õpilaste õppekorralduse eripärasid, saabki seda rühma vaid nii nimetades eristada. Aga üldiselt peaksime kindlalt omaks võtma ja seda ka oma kõnepruugis väljendama, et kõik kooli arvatud õpilased ongi kohe meie omad, ühesuguselt märgatud ja ühesuguselt koheldud. Selle meie sõna rõhutamiselt lähen üle teisele soovitusele. Tõdemus, et kõik õpilased on meie omad, ei tähenda seda, et kõigil õpilastel peab olema täiesti ühesugune õpirada. Kõigil õpilastel ei ole ju ühesugused ootused õppimisele või laiemalt ka koolis käimisele. Ka õpitulemused, keelteoskus ning üldpädevused arenevad igaühel veidi oma rada. Isegi kui jätame kõrvale erinevad kodukeeled, teame, et loodus on lapsed erinevaks loonud ja kõigi omapäradega tuleb arvestada. Siiski, erineva kultuuritaustaga, keelerepertuaariga ja varasemate koolikogemustega õpilased on kindlasti enamat õppetöö personaliseerimist väärt, kui sellega tavaliselt tegeleme. Ma soovin, et kui õpetajad neid personaalseid õpiradu kavandavad, ei kammitseks neid liigselt õppekavas kirja pandud õpitulemused. Neid ei saavuta alles kooli ja keeleruumiga kohanev õpilane teatud perioodi jooksul ju niikuinii. Ta on kui taim, mis vajab algul palju kastmist, enne kui kasvama hakkab. Õpetajatel tuleks loobuda muretsemast saavutamatute eesmärkide pärast. Individuaalne õppekava on see seaduslik raamistik, mis kirjeldab ja aitab teostada õpilasele jõukohast õppimist, kus on arvesse võetud ajafaktorit, õpilase emotsionaalset valmisolekut õppimiseks ja ülesannete õiget järjestust. Kui klassis on õpilasi, kes erineva keeletausta tõttu ei saa kõigest sellest osa võtta, mida õpetaja kavandab ülejäänud õpilastele,
siis ei tähenda see seda, et laps on määratud kogu õppetöös mitteosalejaks. Ka keelepiiranguga laps märkab, kuuleb, näeb ja tajub klassiruumis toimuvat. See tähendab, et ta õpib, kui tema õppimist kohaste meetoditega toestada. Õpetajad tuleb varustada teadmiste ja vahenditega, kuidas korraldada õppimist toestavaid tegevusi. Tegelikult vajavad seda mõned õpilased peaaegu igas klassiruumis ning õpetajad tegelevad sellega kas teadlikult või intuitiivselt niikuinii. Aga eesti keelest erineva kodukeelega laste puhul tuleb rohkem tähelepanu pöörata just keelespetsiifilise ja taipamist toetava abi andmisele. Kui õpetaja oma koolipraktikas pole võõrkeele õpetuse meetoditega kokku puutunud ja tal endal puudub õppijana või õpetajana teises keeles toimimise kogemus, võib tal tekkida kahtlus, et äkki laps ei edene keeles nii kiiresti ja nii õigesti kui vaja sellepärast, et tema õpetajana teeb midagi valesti. Kõigile õpetajatele, olenemata õppeainest, oleks abi teadlaste poolt kirjeldatud võõrkeele omandamise seaduspärasustega tutvumisest. Nende tundmine aitab õpetajatel oma kahtlustest vabaneda, aga ka oma tegevusi õigemini kavandada. Alustada võiks näiteks Stephen Krasheni võõrkeele omandamise 5 hüpoteesist. Kui kooli tuleb erineva kultuuri ja keeletaustaga õpilasi, siis on kindlasti abiks, kui nende õpitee kujundamisel õpetajad omavahel koostööd teevad. Kui lapsed näevad ja kogevad täiskasvanute vahel toimuvat koolisisest lõimitud tegevust, siis on lootus, et nad saavad kiiremini kätte turvatunde ja usu, et nende hea käekäik on kooliperele tähtis. Rohkema kui ühe õpetaja mõjuvälja sattumisel on suurem tõenäosus, et laps leiab nende inimeste hulgast need täiskasvanud, keda tal on kergem usaldada. Nemad oskavad teha ka häid soovitusi kooliväliste kontaktide loomiseks, näiteks kas pakkuda tugiõpilaste abi või osalust mõne noortekeskuse tegevuses. Laste kohanemise toetamiseks parimaid lahendusi võiksid koos välja mõelda nii aine- kui keeleõpetajad, õpilasnõustajad ja sotsiaalpedagoogid või kes tahes teised õpetajad. Peaasi, et neil oleks tähelepanelik silm, hea süda ja professionaalsed oskused ning teadmised. Ja kui nad tunnetavad veel seda, et kooli juhtkond pole neid üksi jätnud ning toetab ja tunnustab neid, siis hakkabki nii teie koolil kui teie õpilastel koolis hästi minema. Üksikutest õnnestunud episoodidest saab hea praktika, millel on kalduvus levida ja laieneda. Ja veel kord kokkuvõtteks hea praktika tunnused. Avatud ja salliv hoiak teisest kultuuriruumist pärit õpilaste suhtes. Individuaalsed õpirajad, toestatud ja keelt ning aineid lõimiv õpetamine, õpetajate koostöös loodud tugivõrgustik. Ja nõnda kujundategi kooli, mis meeldib teile endale ja sobib kogukonnale ning meie riigile.